Halleluiah, halleluiah. Shalom. Shalom na cih tak ciangin ah a ngeina tuat kei vo maw? Ken kigen zia leh ciang bang lungkhamna tawh pai na hiam tuni in ah? Den ah Peter thawn gen hi. Hih teng pen vanzan nading mun hi. Halleluiah. Vansuah nading mun hi. Shalom nopna a ngahsan ciah ding kideihsak hang. Amen. I vekpi in ah i khut lam vo guai, shalom kici ni ei. Shalom khat vei lai. Shalom khat vei lai tawpna. Shalom, halleluiah. Halleluiah. Shalom sungah nopna, daihna, cidam ludamna, mavanna, daupaina, cihtheihna mate. Kha sungah suahtakna, tua nopna. Kuamah kigen thei loh, lah thei loh nopna tampi takte a ngahsa le a tangsa in hong ciahsak ngiat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Topa hoih. Khat vei lai, Topa hoih. I mimal sungah Topa hoih le khat vei lai, Topa hoih. Innkuan sungah Topa hoih le khat vei lai, Topa hoih. Halleluiah. Halleluiah. Lungdam mahmah hang. Bang hang hiam cih leh cidam ludam in ah ama biakbuk sung ei tawh kai tuah hi. Tua pen Topa hoihna hi. Nidang tawh kibang lo tuni. Tuni pen nang a deuh Pasian special ngiat in tuni hong bawlsak ni hi. Halleluiah. Tua ciang mi hampha mahmahte hi hang. Nunga ka thugen i phawk lai hiam bang, bang i ta guai? Jehoshaphat nuntakna i gen hi. Nun khat veng kamteh khin veng maw? Ni thum ni tak ciangin ah WM hun ah bang i ta gen ding? Ahab innkuan tawh kisai gen ding cih hong gen khin in. WM hun pen senpi lo in ah biakinn na siasak nuam lua i ciang a mate. A tang teng na sia lua i ciang a tua teng tawh kigen man lo tun na sia tan ahi. Ahab innkuan gen ding hong sawm ing. Amen. Tua ciang ah kiging takin ah na ngai un. Bang hang hiam cih leh Ahab innkuan pen Jehoshaphat innkuan tawh kibang lo ahi ve. Jehoshaphat innkuan pen Pasian a it le a muang hi in ah upna tawh gamta mipa hi a, phatna tawh a gualzo mipa hi. Jehoshaphat innkuan tua bang ahih leh Ahab innkuan leuleu ciang a tawtawlh leh zilel mahmah pa khat ahi ve amah pen. Innkuan ah ama thu sangah a zi thu a kimang zaw ahih ciangah khat veivei ciangin ah pen ngaihdan khong nuam khol lo thei ding hi. Ahi zongin ah Pasian in thupha hong pia in ah Peter thawn zangin ah mainawk ding hon pia khat hong gen khin ven Topa min ni phat hi. Halleluiah. Tua tawh kizom thei kha ding ahi ve. Tua hi in ah ka gen ngam loh gen ni kilawm tampi na man hong gensak khin ta mate. Pawlpi a ding a tuni pen kakuaisi kisut ni ei. Halleluiah. Nungin kakuaisi ka kisut leh ni thum khawng ka liangna in ah cisak ei, khuasik kei. Tuni pen CMF pawlpi kakuaisi sun ding a Topa in ah Peter thawn tanu-pa hong puak ei ve. Halleluiah. I nat ngawh ma, i sat ngawh ma kakuaisi kisun hi mawk ei ve. Khalam kakuaisi hi. Amen. Hampha lua ngei guai. Mi hampha taktakte hi hang tuni a hiah kikhawm kha teng pen. Topa'n a than Peter thawn ten ka thupha hong piaksak ngiat ta hen. Delhi ka om lai vua amah pen a piatta mahmah hi ve. Ahi setset mi khat ni na. Kha sung tawh tua dan hong ta lian ve. Halleluiah. Pasian tua ding a mate. Paul pen nungzui khempeuh lakah amah a neu pen le a nunung pen hi napi in ah, a kizang pen le a madaw pen le a hiam pen ahi ve. Tua dan mah lian ah Peter thawnte tawh van hong zatsak hi. Halleluiah. Lai Siangtho simna pai dih ni. Kumpi Masate a lian 18 a neu 21. Tua ciangin mi khempeuh mai-ah Elijah hong pai-in, ngaihsutna kibang lo thu nih ah bangtan vei kip loin om ding na hi uh hiam? Topa Pasian ahih leh amah zui un. Ahi hangin Baal pen pasian ahih leh amah zui un, a ci hi. Tua ciang mite in ah kam khat beek dawng lo uh hi. I simkhiat Topa kammal i tan ciat ding Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Hih Lai Siangtho sungah bang na kigelh hiam cih leh, thu kibang lo nih ah bang hangin ah khensat loin ah, tua thu kibang lo, ngaihsutna kibang lo bangtan vei kip loin tua banah om kawikawi ding hiam ci-in ah Elijah in ah na gen ahi ve. Bang hangin hih kammal zang hiam cih leh, Hih hun laitakin ah Israel-te sungah milim biaknopna lungsim a dim a ha a om ci pai ve. Pasian a thei lo hi lo napi in gen zel ka hi ve maw. Bang hangin milim tawh ka sai pen ka sal munah pa den kei ve. Pasian zong deih hi in um mai ve aw, a kumin gen mai ve aw. Khristian veve, Pasian ta hi a kici veve, milim tawh kidim thei zel hi hang. Tua lungsim nam nih a volh leh a lum gawm khawm a, pai khawm a om den pen bangtan vei sawt ding hiam? Bangtan vei hih bang om ding hiam? Baal ahih leh Baal bia vet un. A nungta Pasian bia na hih leh nungta Pasian bia vet in ci-in ah genna Elijah in ah na nei hi. Hih pen Ahab kumpipa i sep sunga kamsang lian mahmah Elijah i gen. Hih kamsangpa pen tuni a Peter thawn a bang ahi ve. Gen setset. Maitam zahtak nei lua gen ahi ve. Zong sem ngam. Hih Lai Siangtho mun a bang ci, Baal kamsang 450-te tawh kidemna mun ahi ve. Kamsang khat hi-in ah mi luang 450 that ahi ve. Ngaihsut leng a khut tungah sisan tawm lo ahi ve maw. A khauh pai mahmah kamsang khat hi. In ah Israel kumpipa, Israel kumpi sungah a sagihna, mate. Israel kumpi ka cih tak ciangin ah na mitkhau ah na suai unla, kumpi khat a neih pen Saul, tua takteh David, tua takteh a tapa Solomon. Tua pen kumpi khat ahih lai-in ah Solomon khit cianga Solomon in ah amah zong a pil mahmahte hang a zi na lel ahih cianga a zite biakna milim na biak peh cianga Pasian in a kumpi pal gam balkham in ah a tapa Rehoboam le Solomon hun laitaka Solomon a kihta a tai Rehoboam, tua mi nih a sih khit ciang, Solomon a sih khit ciang a tapa Rehoboam in kumpi ngah ding a cihteh hong pai in ah kilemna bawl ding a cih leh kilemna sangsik a kikhenna piang. Tua pen kamsangte genna tangtunna maw. Na kumpi ka hong balkham ning a cih a tangtunna hi-in ah tua a langpa Jeroboam i pana sim Israel kumpi a kici, pana sim suksuk ci ni ahi. A sagihna kumpi maw, Judah kumpi ahi lo, Israel kumpi a cih leh tua pana kisim mate, pana sim suksuk a sagihna pa Ahab kumpi na hi hi. A pa pen Omri, tua in zong kumpi a sem. Hi-in ah BC 876 panin ah 854 kikal sung Ahab kumpi nasep hi-in ah, aman Israel sungah kum 22 sung kumpi sem zen ahi ve. Tua ahih cianga hih kum 22 sungah mi tampi tak upna pialsak in ah, pawngsak gawp in ah, gina lo a om cipsak ahi ve. Pasian hehna kithuap nading le zongsatna hoih lo, biakna lamah gina lo le gamtatna lamah a kipan, ki-ukna a kipan, ama cihdan sangah a lawmnu cihdan a tai zawh cianga tua tawh kizui a kum 22 tawntung uk ahih cianga Israel sungah siatna pi khancip a khang ahi ve. Tua ciang Lai Siangtho siamten bang ci hiam cih leh a thanem mahmah kumpipa ci-a na ciamteh uh ahi ve, Lai Siangtho siamten. A zi pen Sidon kumpipa i tanu Jezebel a kici tawh kiteng hi-in ah, Ahab kumpipa pen BC 852 in ah Ramoth Gilead a kici nunga i Solomon mate Jehoshaphat tawh kipawl a galdona ah gal lel ah a na sihna hi-in ah, amau innkuan sungah ta Jehoram tawh, Ahaziah tawh, Athaliah tawh na nei hi. In ah Pasian kamsang, Pasian hehna nak tam lua mahmah ahih cianga hih Ahab te innkuan pen a buman innkuan, inn mang ahi ve. Thakhat thu a si hi lo in ah, Pasian in kamsangte tawh a gen mangthang ding, kithat bei ding ci ahih cianga a banban a gal dodo in ah a banban a tate hong ban sinah amau i Kawl thapal a miu khempeuh piuh gai ahi ve. Tua inah hih tung pan inah ken khansa leleng cih tuni inah hong khum khol lo ding hi. Hong khum valval khol lo ding ahi cianah ahi zong ken khansa lak nading inah sinna hih innkuan pan lak ding deih hang. Ahab kumpi sep sungah thupiang pawlkhat en ding hi hang. Nambat khatna ah Baal tungah, Baal ahih kei leh Asherah. Hih Baal le Asherah milim a cih pen amau nupa dan, a dawi milim nupa dan hi inah. Hih Baalte pen ka phone siam ken ahi a lak thei keng inah. Baal pen Lai Siangtho sungah i muh zel, a taupa pente tawh biakpiakna pia cih simkha zel ding na ve ua. Tua pen a kinei khat hinah, dawi dana Satan te i lim dana. Tua pen a khut hih cih ua hi ve. Hih cinah tua pen a nuai a meikuang, meikuangpi koihna, tua a khut koihna ah a taupa pente lawn inah, tua inah ta ngen inah a taupa pente tawh biakpiakna a pia mate. Tua zahtak donga siatna a om hi inah. Tua hun laitak inah pen hih biakna pen bang ci diak, kitultungsak mahmah, kithupi mahmah, biakna lian mahmah khata a kituat hi. Tun bel om lai hiam thei khang, om zong om nawn khol kenteh. Leitung upadi zong tawh kituak nawn lo ahih ciang. A zot hih hun laitanah a nasia mahmah, tua bang sepna bawlnate pen Israel-te sungah kithupisan mahmah a sia hi ve. Kithupisan mahmah inah. Bang phawk kha zazen kiam cileh, ei mite pen ei a lo theithei kithupisak se ve. Ei a lo theithei, ei sep loh peuhpeuh, ei neih loh peuhpeuh kithupisak na mate. Ko bang tangval no lai khawnga ko khua pen khual la om men lo inah, inn la kitam lo, mimal la kitawm inah, khual zi neite hong kipak ta se maw. Cihciah lai zangah in khuamuhna dan khatah kituat hiam thei lo. Inah khuapihte sang sen sang do cih dan khatah kituat hiam thei lo. Khual zi nei khong kipak ta kena khual zi nei ding. Ko khit ta pawl siamang no khit ta pawl hi maw ko pawlte. Inah ka cihnopna bang hiam cileh, i sin ngei loh khat peuhpeuh kisin nuam e. Tua hang a i nam theih khangna Israel ten zong milim pen lunggulh tintan ei uai ve. Tua ih cianga bang om hiam cileh, Baal, Ahab kumpipa ngiat tenah hih milim lamah pen tha na pia mahmah citciat hi. A hang inah bang hiam cileh, dena i gen dana a zi pen Sidon mi hinah Baal milim biak biate a gambup a kibiakna, ei Kawlgam ban tuat leng Kawl a kicih peuhmah Buddha hi le lai ve maw? India bang le bang ci, Hindu mate. Amau gambup a a zuih biakna tuate lak pana a lak hi mawk ahih cianga a zi in pen ama biakna le ama ngeina le ama lungsim puakte hong kenga Israel kumpi sung hong om tak cianga hih thu hong piang hi zen ahi ve. Tua cianah bang gen nuam ka hiam cileh, WM nitak a kigen ding ahi mah heh cianginah numei lam hong lim gen pian kha ding hi. Inah hoih takin na ngai un. Amen. Pasian inah innkuan lutang dinginah pasal koih hi. Ahi zongah tua pasal pen bang ci ta, a hek khat om thei ahi ve. A hek hek om thei ahi ve. Kha sungah en le hang maw, a ziten a hek hi napi inah a thuakte pasal in thuak hi aw. Tua pen i phawk gige ding deih hang. Amen. Tua ciah innkuan sungah thupi mahmah i Khristian nuntakna, kei Jezebel zan sia keng ci ding hi teh. Amah milim bia hi ven ci ding, ei Khristian i sam ve hang. I neu lo i nuipak Khristian pana mate hong kizong hi sam hi ven. Kisuantakna om kei, okay. A zan Jezebel gamtat dan pen bang a kikopi thei hi. A kopi tam mahmah ve. Zong lamdang ka cih. Tutang pen online in mun hat ten thei ding ve. Innkuan sung thu kilim gen mahmah se citciat lai zang sawnsawn ve tawh. Kisuang khol liang ka gen ding mang kitaihsai to kenah. Innkuan thu kilim gen mah e, mo le teek thu cih bang. Biakna dangte in ah pen innkuan nipi kal nei in ah November kha sungah kinei. A hiang a tamzaw pen Pentecostal lamte mang nei khol lo. A tamzaw lah Pentecostal upna kizui in ah, a tua hangah a zui hiam bel thei keng in, tua hang zong hi pah ken cin. Ei pawlpi bang nei khol lo ve innkuan nipi kal cih ciat lai zangah. In ah pawlpi a ding a thupi mahmah khat mate. Tua innkuan nipi kal ah innkuan kalsuan zia ding, kha lam koi cih ding cih pen special taka ko khua bang hileh sia thupi, i sia lianpipite kisam in ah thu kigensak ai ve. A thugente hoih thei lua. In ah tua hun ah kipuahphat hun tampi tak le thuthak i zak tampi tak, Lai Siangtho thu tampi tak i zak hun hi. En i neih loh zenzen hang ah tua dan khatin na tua tu na ci nuam hi ngei. Amen. Tua ciangah Jezebel, Jezebel nuntakna. Amah in pen Ahab in kumpi, Israel kumpi a sepsih in a gel pen Jezebel in gel ai ve. Lai Siangtho sung bel gel ci kei. A hiang a kalsuan dan in la a sep khempeuh a zi gelna hi zen ai ve. Lawmlawm liang ding. Hih bang liang a kumpi a koi ci ngah hiam cih nophuai liang mah tawh. A khang gui zui a, a pa in sem a tan luah ci ahi kei ngal le bel kumpi sem zo ding zong kifit lo liang le kilawm ai ve. Tua ciangah tuni in ah Jezebel nuntakna khat vei lungngai ding hiang. Bangzah takin a sia in gamta hiam? Amah in pen amah i biakna mah pak nasia sak ahih manah Baal pen nasia taka Israel sung tun mawk ahi ve. Tua ciang Baal kamsang i cih ciangah ei bang le pastor mate. Christian sung bang le pastor a kam Baal member thum cih bang maimai hi lo. A kamsang 450 thakhat thu lak theih lian ding om mawk ahi ve. Tua teng tawh Kumpite Masa a lian 18 a neu 20 ah i Lai Siangtho simna a lut lehang bang tanvei thu kitel lo in ah khen theih lo om thapai ding hiam? Baal ahih leh Baal zui in, Pasian ahih leh Pasian zui in. Mate. Khatvei ciang leitung nate buai thapai zel. Sum le pai ah, neih le lam ah, den nan, Peter thawn hong gen a ve. Nik le puan, sit le ten ah, leitung nopnate i zawhna sungah i om leh bangci milim a zui i ve. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho sungah i thupitsak penpen, ei hong zo penpen i sila hi hang ci. Nang bangin hong zo hiam? Hih Lai Siangtho gen zel ka hi. Nang bang penin hong zo hiam? Tua sila hi gige na hi ve. Nik le puan om thapai leh na to pen nik le puan hi mawk ahi ve. Zu duh mi khat in zu bek bang na ngaihsut leh na to pen zu hi suk pah ziau. A mai a kun kei kha mah ni teh, a na lungsim ah na letsak penpen i sila kihi mawk a ve. Bang hang hiam cih leh ama na kisem hi ven. Zu duh mi khat in ah bangci, zu pen hong pai in ah, ihmut kal ah i gei a thawl hong kitung lo ahi ve. Za duh mi in sai pan ah za a bung ah hong leng in ah i kam ah, ei kam na ka ding ah za tawh peksa hong lut in ah, takte meisa hong len hong kihal in en tep cih dan om lo ahi ve. Eimau mah in va lei, eimau mah in va, a bung va hong, i kam ah koih, meisa mu lo, buai phot, sak le khang ah koih, mei na kemna tua teng tep hun tung ah ciang a, za na sem a kibuai phot ta dia ve. Thudang le dang khempeuh nusia phot in ah za tep phot dih ci pen. Thudangte sang in ah za i gam le deihna zong masa. Mi zezen. Tua ciang za i sila kihi hi. Zu zong tua dan mah ahi ve. Sai kikhak khin. Len nong pau non bang te ta. Zetna zongin mu zo lo. A ci dan a mah tawh. Hih lam a sai kikhak tua sai om lai in teh hi zen e. Inn sungah conductor khat om, a vak khat om. Om nawn kei ve bang ci ci. Tua sai va pai uh. Ya. Inn sung pa khat in control leng kei mate. Plastic bung om khai nak le thudang hi kei, ladang hi kei, a sungah bungvom le bungsante om hi ziau ve. Amau nasem a kiom, tua ciang a bang ci. Tuni in zong Baal hi lian keng ci kha mah ni teh. Ai zong bang pen in hong zo hiam? Amen. Tua mun santak ama nasem neih pahna kilang pah lian hi. Tua ciang i nuntakna sungah bang deih hiam cih leh, Lai Siangtho in bang na gen na Topa Jesu in ah, na Topa Pasian na lungsim khenkhat tawh ci lo ahi ve. Na lungsim khempeuh tawh, na pilna khempeuh tawh, na hatna khempeuh tawh na it in. Na neihsa i long khempeuh tawh it in. Khempeuh na kal hi. Tua hi ciangin ah tuni in ah Jezebel banga mate i om loh ding kideihsak hang. Elijah in bang ci hiam cih leh thu kitel lo in ah bangtan vei hih thu nih ah om thapai ding hiam ci. Jezebel bangin ah thusai kak dinmun ah eite i om khak loh ding. Ahab kumpipa khutnuai banga innkuan sungah i lungsim ah innkuan kikoih lo in pawlpi khong kikoihkoih thei ve maw? A diakin innkuan sung a gen nuam hi hang. Innkuan sungah hih thu nih tawh na om thei zel kha hiam? Ngaihsun ding hi hang. Kiom thei hi aw. Kua nong zo zaw hiam? Sia Thang Lam Mung in a thugen ka thanga mahmah. I lungsim ah tokhom nih om den hi ci. Na phawk lai hia guai, hia gen. Khat pen Satan tokhom, khat pen Pasian tokhom. Na tutsak belbel nang ong uk hi ci. Satan na tutsak le Satan. Kha Siangtho tua zawhthawhtu tawh kai ah amah a tu lo ahi ve. Nang i tutsak belbel. Na tutphah na piak, tokhom na piak belbel nang na to hi pah hi. Tuni na en tokhom kua pia hiam? Leitung nate tawh i buai hiam? Tua tokhom a piak hi pah hi. Tua ahih manin ah tuni in ah innkuan sungah ei mimal ngiat mahmah. Mate. I mimal ah innkuan ah i pawlpi ah ci ni ei. Hih thu khatvei ngaihsun ding hiam? Kua pen liansak ka hiam? Amen. Jezebel banah leitung nate tawh ka nuntakna kizosak zaw ka hiam? Ci innkuan le i mimal ah tua i ngaihsut phat mahmah ding deih hang. Carmel mual hong kidem Elijah in ah a biakpiakna i theihsa hi. Kua biakpiakna Pasian sang zaw hiam? Bawng hong go hi. A khatte in zong bawng go ding. Baal kamsang 450 no tam na tawh hong pan vo, hong pan ahi ve. Thu ngen kei, awng kei Baal aw, meikuang hong pia in. Kuaman mei tawh thei lo ding hi maw, kaih cianga meikuang hong pia in sun tung ta. Sawtna cianga amau bang ci, a nauhsong kuat hi vial ve. Baal umte i nauhsong kuat pen bang, amau le amau kiliamsak. A pumpi gim kipia, ki-at liam, kikehsak, awng kei. Lum le ging zong za lo mate. Theging teng teging zong za lo ahi ve. Lungkimna uh a leh dawng lo hi na. Nial thei om lo, tettia tho a tha om pa zizia. Tunah kei hong kipan ni ngei. Tui el zen buaksak. A tui pen keu hi cih pah lo, a bei loh nadinga miang mate. Hawk guam tosak a kimkot ah. Vung dimdem, malh dipdep a mate. Tui buaksak, lungkim hiam? Kawt, tui om. Thu ngen hong kipan ahi ve. Thu ngen hong kipat cia bang ci, vantung pana meikuang kia in ah, kangtum in ah, hawh kuamsa tui khempeuh keu hi ci ahi ve. Halleluiah. Hih na lamdang pen innkuan sung le i nuntakna om den thei dinga Pasian hong deih ahi ve. Halleluiah. Baal ah i buai thapa hiam? Leitung nate buai thapa hiam? Dawnna om kei kha mah inteh. Zakna om kei kha mah inteh. Ahi zong tun khat vei kileh kik in ah, Jezebel i dan le gamtatna pan khat vei kileh kik in ah, Elijah bana Pasian mah khat vei len kik a. Halleluiah. A nungta Pasian biakpiakna, a hing biakpiakna i nuntakna a paipih le a tunpih kik thei ding Topa'n a thakin thupha hong pia ngiat ta hen. I nuntakna le innkuan sung sandan nam nih tawh i buai loh ding tua deihsak pen hang. A diakin ah innkuan sungah om thei hi. Om thei ken om hi. Inn papipi hi napi in ah zu tawh buai den. Thalawh sunsun, pek khat pek nih, inn sap ding haksa, mei sap ding haksa, kha khat i khom ding haksa napi in ah, theih loh kala a nunglam pana zu man dinga dokdok mate. Ampau bang bia tamzaw, mawk ngaihte mawk beisak sawm. Sawm ngiat, a bei khial hi lo. Mawk ngai lel, mawk beisak sawm ngiat hi ve ang aw. Tua ciang tua pen zi le ta tawh kisai lo. Hih pian nong ahi ve. A nat veve dan. Tua ciangah bang, tuan bang lakhiam cih inn sungah thu kitel lo le san theih lo ding thu nih om den lai hi cih hih Elijah kammal pen innkuan sung om na hi gige ahi ve. Tua ciang tuni inah bang pen sang zaw ding? Lai Siangtho na vot le vot in, na sat le sa in, tua ding kideih hi. Halleluiah. Vot na hih le vot ding, sa na hih le sa ding. Ahi milmial pen Pasian a kam pan hong sikhia ding hi. Tua ciang innkuan sungah bangci ban om hiam? Thu nih lenkup in om den hiam? Amen. Tua ding inah Topan hong hopih ngiat ta hen. A nihna ah, amah Ahab kumpipa ngiat pen i gen dana leitung na le milimte tawh buai ahih cianga Pasian i deih loh Joshua inah Jericho a sim laitakinah Jericho kicipna thu nung in zong gen hi ve. Hih Jericho a lam kik peuhmah inah bang ci ta, a kulh a lamte inah a tapo pen tawh lam henla, tua luangkham lam henla, kongpi a khak le a tapa tum pen tawh kongpi kha kalh hen ci-a a samsiat mun ahi ve. A zon Ahab kumpipa hun sungah tua Jericho kulh kilam sese ahi ve. Ngaihsun lang hih Ahab kumpipa tawh bang kisai ding ci kha ding hi uh teh. Ahi zonginah hih bang lakhiam cih leh a ukna sungah citak loh le Pasian mai-ah khauh pai loh ahih manah a nuai-a nasem khempeuh le gammi khempeuh pen zulhtat mang ahi ve. Tua ciang inn nu innkuan sungah zong ei a nute mah, a pate mah, mate, pawlpi sung upate mah citak kei lo a nuai-ate pen zulhtat mang ding hi mawk ahi ve. Pasian deih het lohna kisem kha kaltang se ahi ve. Ngaihsut huai ahi ve maw? I nuntakna sungah nidangin kipia ngei mah ing, thalawp ngen mate, ka pianthak lai ung cihte nang nang khawm lo dingin ah mate, deihtak mah a Pasian ah kipia ding hi hang. Tua tolh neknok om lo ding. Tua i theih loh kal, i thanem kal a bang teng kisem in thei lo hi ve. Tua ciang tuan tampi tak i ngaihsutna le Pasian tawh kizopna na khak in ah panmun hoih mahmah khat na suak hiau thei ahi ve. Pasian tawh i kihal nadinga, Pasian tawh kilem loh nading le Pasian tawh i kimuh hak nadinga panmun hoih mahmah pen i thanem hun sungah tampi tak na om thei ahi ve. Na kibawl na kisem thei hi. Tua cianga Jericho kulhpi hong kiciang dihdih ahi ve. Tua bek hi lo, bang om lai hiam cih leh Ahab kumpipa hun sungah kum 3 sung guah zu lo ahi ve. Kialpi nasia taka tung hi. Ahab kumpipa heh lua mahmah ih cianga hih pen Elijah hang hi ve aw, kamsangte hang hi ve aw cin kamsangte ngawh dih zen ahi ve. Khat veivei ciangah innkuan haksatna le i mimal haksatna pen vanlaizang pa hong kia hi loinah, Satan i hong got zong hi loinah, eimau hanga piang honpi khat om hi ei guai. A gentehna innah zu le za mah ci zel leng kitel pen e te tua mah ci zel dih ni. Za teptep leng tuap keu ding, husam ding. Tua pen gen kul lo. Khanglui hun laite bel amau thei ken um ken, tu hunah pen gen kul lo, kitel lua mate. X-ray kizaih le vomcip, tuap vomcip, za teptepte tuap keu, zu dawnte tuap keu, tuap ken sangah kitel lua mahmah hi ve. Dawn kei lel leng e bang ci. Tuap cidam di lel lai ve. Ahi zong tua pen thei gige, ahi zo mahmah keng. Leitep dawn. A tamzaw bang bang hiam cih leh, man hiam man lo hiam bel thei khang na. Ka koisi kisut khit teh zu dawn kei vo cih khawng mate. Tua zu tawm mante dawn kono kisi thei ahi ai. Thei gige, lei in dawn in si hi lel lai ve. Tua hunte bang ci, Pasian ko innkuan ung hi ci pawl, na sa lua in khansi. A taktakin dawn kei leng kisi lo ding dan ahi ve. Si hun tung lopi a kisi ahi ve. Nat hun tung lopi a kina ahi ve. Bang tawh kibang hiam cih leh, hih mai-ah ling honpi khat om hi. Sik tukilh hiam, singpek tunga kikilh, a thal lama a hiamsa kikoih om. Mu gigen pai phei lehang, i khenuai dawt in om na uh a, dawt ding ahi ve. Pai kei leng dawt lo ding ahi ve. Khat veivei haksatna pen tua tawh kibang hi ei guai. Thei gige. A piang ding thu tel gige, sem teitei i hih man haksatna hong tung hi. Tua bangmah in ah, Ahab kumpipa in zong Mosi hun lai pekah a gen, nong taisan uh a, kei nong nungngatsan uh a, milimte lamah na kihei uh leh na gam uh kial ka tungsak ding a, natna satna tuamtuam ka tungsak ding hi ci a gen ahi ve. Nak tel lua ve Ahab kumpipa in. Ahi zongin milim zui ahih manin ah kialpi tung ahi ve. Tua pen kamsangte hang zong hi lo. Pasian a gen bang a tunsak. I nuntakna hi om thei gige ahi aw. Om thei gige ahi ve. Haksatna pawlkhat. Tun zuain hoih nawn lo in ah, pawlkhatte 2010 ma a te om laite bang a tamzaw amau pawhzawhna hang a leng lo ahi ve. Siang gen mahmah leng maw. Don lo. Kan lo. Mate. A vekin bel ci kei ni, a tamzaw ci ni. Pawlkhatte bel senpi ngiat lo zom in cin. A tamzaw tham pen don lo, kan lo. Ahih ciangah leng lo. Zuain kat a deih lo honpi khat om hi lai. Pai sawm keng, len sawm keng a cici zong honpi khat om lai mate. Mi a lena sum a khak zeizei te eng leuleu in leng nuam leuleu mate. Ahi zong tua kikalah kum bangzah kihal khit ciangah hih thu hong piang pan hi. Don hileh a leng khit thamtham ding honpi khat om ahi ve. Tua dan lian man i nuntakna sungah ei hanga haksatna pawlkhat hong tung ahi ve. Satan zong hi pah lo. Mate. Pasian hang zong hi pah lo, ei hanga honpi khat tung hi ci pen i theih ding deih hang. Tua man i nuntakna haksatnate tua banga i tunsak lohna ding eimau ngiat Pasian mah ki-ap a, mate. Pasian bek mah i ak uh ding pen Jesu min tawh a thakin ah a kizawn hi hang. Ama hun sungah kamsang lian mahmah nih, Elijah khitteh Elisha kamsang hong khangkhia ahi ve. Pasian in it mahmah hi ciah kamsang lian mahmah nih tawh thu hilh den ahi ve Ahab kumpipa. A zong kikhel lo in ah mang lo hi. Gualzawhna lianpi zong pia ahi ve. Kumpite Masa a lian 20na sung pai ziauziau ding na hih ciangah vak un e. Vak un e, hong leisak in, na sak zahzah hong pia ning ci. Ahi zong Lai Siangtho sung bang ci, na pu na pa gam zuak thei lo ding ci pen Mosi hua hun laitak na om khin ahih ciangah ken ka pu ka pa gam zuak thei lo ing na ci ahi ve. Kumpi takpi naupang banga mai hingsa nuaksa ciah mawk. Advisor nu kiang tung lian. Tuni na hah dan man kei ve aw, bang ci, zing thawh nuam lo maw? Ka mehbawl limsa lo na hia, vania teng ci. Hi kei ve aw huai, ta kei omna pana a lim mahmah ding na bot leng gui lo, ka vang hi lo, hong pia nuam lo cianga. Tuan ka lungsim hong gimsak hi ci. Lawmnu zong idea thoh lian, ka laisai tua tu nang a buai maw, lau kei aw, kei man sem ning ei. Zite bang, nang ta hih zo lo maw, kei man hih ning ei, na lau kei aw, ci dan a mate. Pasalte bang bang uk nuam vial in ah, hong sepsak ne tua, kei man hih ding na lau om kei ci. A zi in zong tua mah na ci lian, lau kei aw, kei man vaihawm ning ei. Jezebel hong kipan lian, hong koici kipat hiam cih leh, zuau gen siam mahmah le mithot siam mahmah nih hong teng khisak lian. Hih Naboth pen thuman lo pen Pasian gensia, kumpipa gensia cin mi mai-ah mawhsak uh la that un ci ziau maw? Teci nih, khat in teci nei lo. Zo hi mawk ahi ve. Kithat lum. Tua tade nung tung, ei, kumpinu, na deih dan lian kisem khin ta ei. Naboth si khin ta ei, a cih cianga Jezebel pai. Tu man pai suk la hua leng gui lo va luah suk o. Sem khin ta ngei, Naboth si khin ta ei. ci ahi ve. A khat pa la zi le laih ciang lawp lua kisa pai pah thangthang inah lenggui lo luah ding a va pai ahi ve. Tuni inah bang gen nuam ka hiam cih leh, Pasian gualzawhna lianpi innkuan ah i mimal hong pia thei kha ding hi. Mavanna lianpi zong pia thei kha ding hi. Tua tawh Pasian i hehsak kik loh ding thupi hi. Amen. Pasian laitak natna ding kisem khial thei gige hi innkuan sungah, mimal sungah. Hih pen personal zong ahi thei gige ahi aw. Gualzawhna lianpi ngah te bang ci, zu le sa tawh kidiah kik pah, Pasian heh ding kigamta pah, mi tawh kitawng pah, zi le ta vua pah. Malaysia om nam bel thei khang maw taw, Kawlgam ah ka cihna. Pakan leng pah lian, singkhuah suang tum leng pah lian. A kikan ka le zana Pasian thupha pian a boss te maipha ngahsakna ampau pawlkhat ngah. Tua pen zi le ta tawh kisai lo thu hi mawk ahih cianga, amah zong kisai lo ta zi le ta thuaksak ahi ve. Tua cianga thupha i san leh, tua i thupha hanga Pasian hehna a pian loh ding pen thupi mahmah hi. Pasian nak heh mahmah hi ve. Tua hanga pen khanggui ah Pasian in cimang dinga mate a bei cip dinga thukhenna na pia lian hi. Tuni-in ah Ahab innkuan ngaihsutna i nuntakna tha la ding deih hang. Ka gualzawh ni ciangin ah Pasian ka hehsak kha hiam? Ka innkuan sungah thu nih om den hiam? Pasian lianzaw maw, Satan lianzaw? Tokhom kua pia ka hiam? Amen. Hih Jezebel pen sia lo mahmah ahih ciangin ah, hih nu gentehna in ah Mangmuhna a lian 2 a neu 20 na khatvei na gen kik ahi ve. Ahi zong note ka mawhsak nading thu khat om hi. Numei ka hi ci-in thu a gen, numei kamsang ka hi ci thu a gen Jezebel na nial kei uh hi. Bang ci ta guai, Jezebel na nial kei uh hi ci. Ama thuhilhna hangin ka nasemte in numei pasal paktatna gamtatin milim biakna ante a ne uh hi. Tuni-in ah i nial ding khat om hi. Jezebel nial ding hi hang. Amen. Inn sungah Jezebel thu i neihsak khak leh tuni-in nial ding hi hang. Mangmuhna a lian 2 a neu 20 na, nial un ci ngiat hi guai. Bang pen in innkuan sungah thu nei hiam? Ahab kumpipa banah innkuan ukatha, engthawng uzi ukatha neih laitanah a thuzaipi pen Jezebel ahih khak loh ding thupi hi. Amen. Numeite no min tungah bel Jezebel cin bel hong laihsak keng inah, i gennopna kha thu hi. Kha thu ah eimau mahmah zong Jezebel hualkham thei hi hang. Tua manin tuni-in ah Jezebel i hualkham loh ding deihsak hang. Man lo hi cih thei gige mate. Hih pen hoih lo hi, man lo hi cih thei gige. Khat le khat ki-ana tawh, ahih kei leh a man loh hangin met nading khat om vaw cih ngimna tawh i sep leh Jezebel a kihualkham hi mawk hi. Tua pen Khristian sungah om thei gige ahi ve. Ni tampi tawh siate zong thugenna nei ding ve. Tua bangte pen Jezebel in thu a neihna innkuan le mimal nuntakna na hi gige hi. Tua ciang tuni-in ah i gen bulpi in ah bang hiam cih leh, i thulu dinga kong gen bang gen mangngilh kik zen man kuan kian. I nuntakna Topa bek nambat khat a koih in ah Topa bek muanna i neih ding deihsak hang. Sum le pai le nate le gelsiam vaihawmna tampi om mah inteh, ahi zong Topa lamlahna mah zonga Topa bek mah muanna i neih ding pen tuni-in ah i thukhunpi, i thulupi tangpi ahi hi. Tua ciang Jezebel bangin ah leitung na le lawki nate tawh Pasian dem bawl sawm lo ding hi hang. Innkuan sungah, ama sungah pen kamsang tampi kithat ahi ve. Ahab kumpipa sungah, Ahab kumpipa thu ahi lo, Jezebel i thupiakna tawh kamsang tampi tak na that uh ahi ve. Obadiah in tuate pen sel bawl in ah, guam sung khua koih in ah, guam sung ka cihte dum sung khua koih in ah, an khong va dap piak in ah mate, a sim tham ah va vak ahi ve. Khat veivei ciang in ah guai, Pasian ading in ah a hoih i bawl zo kei zong, Pasian nasemte a hoih i hih zo kei zong ah, Jezebel banga khasiatna le dahna le khitui luanna i piansak loh ding thupi mahmah hi. Hih pen dena sia Peter Thawn cih dan gen leng zong i a din na khoih loh te tua ciang gen leng kicing mahmah nung ding ei guai. Ina evangelist te gen ding ci mai ni. Ina ahi zongin ah gen loh a phamawh thu hi. Pasian itna tantan pen bang a kimu hiam cih leh a nasemte tungah itna lahna kimu hi maw kai ve. Tua pen a tehna mi ta hi ci ciat hi ei guai. Gen dingin tam gen leng pen zong a za thei khol lo zong mu ci. Ahi zong ahi ahi ve. Pasian na itna bang a kimu. Pasian Topa Jesu pen puan kang sila i mai hong ding lo ahi ve. Hong vaihawm lo ahi ve. Ahi zongin a nasemte itna le Pasian min tawh kilona khat peuhpeuh zahtak piakna thupi hi. Biakinn sung bek na lengah kilawm lo thei gige i sep pen Jezebel vai mahmah ahi ve. Gen kizom in hong gen vet ning inah. Gen kizom khat vet in hong gen vet ning inah. Biakinn sungah ahih theih le bang ken bang nek le dawn pamah i tate pia lo ding hi hang. Amen. Inah pawlkhatte bel amau le amau a lei thei ta zong om kha in cin. Ei leisak kul lo a lei thei ta om in cin. PK khawng moh khawng pen nek pen hoih het lo hi ei guai. Paul in bang ci hiam cih leh, no nek khawm na nek uh nen kuankuan uh a hiah lenggah zu tawh zu kham liang a biakinn sung om na nek nading uh inn nei lo maw? Na nek nading uh inn nei lo maw, lo nei lo maw, biakinn a nong nek sese uh. A nek khawm bek a gen hi lo hi ei guai tua pen. Biakinn sungah nek le tak Pasian thupha tawh siam heh bel khang tawh bang. Tua kum nih sung mahmah khang veng. Tua kei le moh nekna dim hi ven. Hun man cianga plastic bung dim phei zen hi ven. Moh vui teng dim phei zen mah tawh. Tan sin te gim mahmah hi ven. Biakinn sung pen an nek nading hi lo hi. Amen. PK zong hai dah ung. A hai ten na sel vo. Hong gen khat te a hai ten na sel vo. Hai ding, i kam nam se thei, a hiang biakinn sung tun te pai ding. Takte nuam i sak kei le zong plastic tawh tun ding e. Khat vei bang a kei tawh cih man hi ken a ka bom bia PK na bang e. Kei hi sia le ken a lei nei pak lo kei ciang a kei a dia nuam het lo. Ai PK koi pang pai dia ci. Ding ding ka ci le ka tutna kim a te a koi ci ban dan. Tutna ling kei kisuan kei a me la pai khia pak nuam hi lai sawn sawn. Et tak le PK bil bel ci tak a na bel ai ve. Cinopna kei a bel aih ciang ahi kon a ci hi kiang inah biakinn sungah nek ding kilawm kei a ci zaw ing. Amen. Gen khat, gen khat vet hong zom lai ning ei. Te khan ba hi mai ei guai. Phone peuhmah hehpihna tawh biakinn sung na tut limlim nak le online na tu nawn kei un. Amen. A nunglamte hi pian deuh tua bel. A mimal bang kawk keng maw? A vekin zo hi kei. Pawlkhat citak om. A khat veve kei a nunglam a tu thei zel ka hi ve. Tua na a nunglam a pen TikTok khong nom mana selfie khong na lala mawk ve. Ei mai hual si bawl ka i ci lawmte selfie la. Ong nek phei lai dih khong na ci kile. Na zau ia nunglam a pawl. Tua ciang za nai lo lai maw? Tua ciang inah hehpihna tawh Pasian min tawh ong gen i ngei guai. Nong mudah uh le zong mudah hi mai un. Biakinn sung tun limlim le Facebook na et nop khat om le na zon nop khat om le zong in. Kei bang zong thei zek ve Lai Siangtho sungah ka lunggulh mahmah khat om inah tua pen phone pen a nop bilbelna khat ong gen ni ngei. A kammal mek ziau le hong pai ziau ei ve. Jezebel tun Jezebel bang hanthawn bang sung om tel lo ei ve. Jezebel cin a search mek leng pen a Lai Siangtho mut tawh thakhat hong suak lian eh cia. Ka sermon di hual si phuso ka sermon di a suak khong pen phone sung pa zong thei zel kai ve. Tua dan zat cia vel vel thu khat. Ai zan tua ngei lo gal thu khong tawh i buai thapai ding pen hoih het lo hi. Amen. Tua ciang tuni inah bang hanthawn nuam kiam cih leh online peuhmah laikhak ding. Amen. Tua tua na buai thapai lo ding. Pawlkhatte bang game na kimawl lai zen hi vaw lawm lawm sam. Game kimawl a na patau zen a nungah. Kuamah zong te keu la kiu khat a. Ne ci tut kheu khau zen ina. Game kimawl a na buai cip mawk uh ei ve. Biakinn sung ahi aw, biakinn sung ahi. Topa Jesu hong pai le khautep tawh kawngza hong sat dih lian hi ven. Nak lau ei Solomon tawh. Savun kawngkak tawh hong vat lian ve. Nang bai a, na inn nei lo maw bai a hong kimawl ci lian dih hi ve. Tua ciang tuni in ah Jezebel nuntakna. I nuntakna sungah tua Jezebel i vaihawmna le Jezebel i zia le tong pen a om khak leh tuni in a thakin tua pan ah pial ding hi hang. Tuan ding hi hang. Mun pia lo ding hi hang. Halleluiah. Bang hang hiam cih leh Mangmuhna sungah khat vei a thakin na gen kik pha hi ve. Kumpite masa thupiang pen Mangmuhna sungah khat vei hih thu na gen kik in ah, ahi zong note kiangah ka mawhsak nading thu khat om hi ci. Lim gen mahmah leng, cil gen mahmah lai leng, ahi zong CMF pawlpite sungah kong mawhsak nading thu khat om kiau hi. Na piakkhiatnate a tungah na sim le uh cin. Na piakkhiatnate uh, na thuaknate uh, na lungduainate uh, itna na neihnate uh pen okay hi, thupi hi ci a ve. Thupi mahmah hi. Ahi zong tua teng khit banah kong gen ding khat om lai in ah, tua pen bang hiam cih leh, numei kamsang ka hi a ci Jezebel na nial kha kei uh hi ci a ve. Tu-in ah tua nial ding hi hang. Innkuan sungah Jezebel gamtat zia tun a tungah den gen khin hi ve maw. Pasian mite bawlsia hi. Israel mite ngiatin a man Pasian Baal lianzaw maw, Jehovah Pasian lianzaw thei nawn lo ahi ve. Koi lianzaw le, Baal vang lianzaw mah a le. Mate. Khristian pipi bum hi ve aw. Hih thu i nget sangin an tan ka san bum leh phei ziau le. Kibang lian ahi ve. Kibang lianlian ahi ve. Israelte sungah zong tua om ahi ve. Baal lianzaw maw, Pasian lianzaw cih tua thu nih om den ahih cianga Elijah in hih kampau ahi ve. Na vot le vot vet ding, na sat le sat vet ding. Baal Pasian hi na cih le Baal zui in. Dawi a le bum le kau le Satan nasepna vangliatna khempeuh kihta zaw ne tua zui vet in na ci ahi ve. Tua hi lo a, Pasian mah lian pen, Pasian mah ka gumpa, ka honpa, ka tanpa hi. Na khempeuh ka bang ka me cih leh khauh takin tua siangten zui in. A nih ah tel lohpi in om thapai kei in ci hi. Amen. Tua ahih ciangin ah Jezebel nial kei uh teh ci hi. I nial kei khak leh tuni-in ah Jezebel nial ding hi hang. Innkuan pan nial ding hi hang. Halleluiah. Jesu min tawh tuni pak pan zang nawn ngiat lo ding hi hang. Innkuan nei nai lote i nuntakna sungah Jezebel in thu hong nei hiam? Hong neih leh tuni pak pan mun pia nawn kei in. Amen. Pasal paktatna, mate, numei pasal paktatna le milim biakna hih in bang lak hiam cih leh leitung na tawh kibuaina na lak hi. Leitung nate ah Pasian sa i letsak zawk, Pasian sa nambat khatna i koih zawk, tua pen Pasian deih het lo hi. Pasian pen bang Pasian ci kei ta, nungkalin na phawk lai na uaguai. A haza Pasian. Pasian hazatna lungsim deih lo ci napi-in hiam, a haza Pasian ahi ve. Haza hi ei Pasian in. Tua ciang i nuntakna sungah Pasian, a haza Pasian in na hong sep khak ding lauhuai mahmah hi. Jezebel mun na piak leh haza ding hi. Ama san bang hiam na letsak zawk om leh Pasian haza ding hi, hong haza ding hi. Tua ciang a bang ci, Pasian hong heh leh hong vat ding hi. Tua ciang tuni-in ah bang gen om kei hiam cih leh, i thulu ah bang gen hiam cih leh, Pasian bek, Topa bek mah muanin nei in. Leitung nate Jezebel tawh kipawlte ah panin ah khatvei paikhia dingin ah, innkuanin kikaikhia in, i nuntakna kalkhat a thak a zuan kik in ah Pasian lamah i kihei ding Jesu min tawh kizawn hi hang. I Lai Siangtho simna khat hong sim kik ning ei. Kumpite masa a lian 18 a neu 21. Tua ciang mi khempeuh mai-ah Elijah hong pai-in, ngaihsutna kibang lo thu nih ah bangtan vei om ding na hi uh hiam? I vekpi in ci dei a guai, a sau bel ci kei ni. Ngaihsutna kibang lo thu nih ah bangtan vei kip loin om ding na hi uh hiam? A sau lo na guai. Hong zui mai vo. Tua teng bek, a dang bel gen lo ding. Ngaihsutna kibang lo thu nih ah bangtan vei Kip loin om ding na hi uh hiam? Ke, i vekpi in tua teng lian mate. A kituak in ci ni ei, khat, nih, thum. Ngaihsutna kibang lo thu-nih-ah bangtan vei kip loin om ding na hi uh hiam? Khat vei lai. Amen. Tua tawh tuni-in ciah ding hi hang. Ngaihsutna kibang lo tawh nisimin biakpiakna pia den hiam? Nisimin na nuntakna tua ngaihsutna nam nih tawh nong pai den hiam? I cih teisa hang na ci den kei hiam? Tua ciang bang ci, Topa in Pasian ahih leh amah zui un. A nihna ah, Baal pen Pasian ahih leh amah zui un. Tua thu nih tawh ciah ding hi hang. Amen. Nang koi pen zui ding? Ken hong hahsawl thei keng. A zong tuni tua khensatna tawh ciah ding hi hang. Amen. Baal na zuih leh bang ci, Jezebel lampi a zui na hi hi. Pasian na zuih leh tuni Pasian zui in. Ahab bangin ah thukhensat theihna mel nei lo a na zuihzuih leh na innkuan in thuak ding hi. A zong thupha na ngah theih nading ah nang tungah kinga hi. Eva in apple ne in ah a nek laitak thukhenna tung lo a, Adam a nek khit lianteh thukhenna tung se ai ve. Tua pen Engthawng uh ka thah pasalte mate, i thuneihna tua kilang lian ai ve. Eva in ne valh khin man ta. Adam pen bang ci, a nek laitak phawk a te bang ci, hia tang hi ci se ve maw. Tang lian. Tuate bang ci, a guak tang om lam kiphawk lian. Tuate kua tungah kinga hi ta thu khempeuh? Pasalte tawh kinga hi ei guai. Ahab kumpipa bang ningna na om loh ding thupi hi. Amen. Inn nupite zong ha ci vet ni ei guai. Jezebel lampi zuih khah loh ding thupi hi. Amen. Pasian thu ah, kha thu ah Jezebel dan ah i tat loh ding. Bang hang hiam cih leh Mangmuhna ah kong gen ding thu khat om hi. Jezebel na nial kei hi ci hi. Mimal kim tan ciang Topa'n thupha pia ngiat ta hen.